Mauliate ma di Tuhanta, mauliate nang di hita saluhutna. Tarlumobi ma di hamu hulahula Pakpahan. Di angka dos ni rohanta manguduti angka ulaonta na parjolo. Songon ni angka natuatua na masipasangapan do hita di angka paradaton i, asa uli tu angka lanjutan ni pangkataion. Dison tubuan nami ma parumaen nami, alai andorang so hutubu hami raja nami, Raja Bolon, Raja Pakpahan, dison ro do hami marsomba uhum marhite denggan pasu na hot tu hundulanna, na marisihon parbue pir, anggiat ma tutu pir pongki, bahulbahul pansalongan, pir ma tondinta saluhutna, lujuluju angka pansamotan, na marisihon napuran tiar, napuran sirara uruk, halomoan ni boru ni raja. Anggiat marhite tangiangta tiar ma tutu angka parhorasan, tiar panggabean, tiar nang angka ulaonta, pasupasuon ni Tuhanta di sadari on. Mangihut dison ringgit sitio suara na pinompa ni pamarentanta, sibaen las roha ni angka hulahula, nang di hamu angka na mardongan tubu. Otik so sadia raja nami, las rohamuna manjalo hami, didok natuatua sititi sigompa, hudung uda siruma. Otik so sadia songon dalan nami laho manogu parumaen nami tu tonga ni bagas nami. Horas ma hita saluhutna, Tuhanta ma na mamasumasu. Pasahat hami ma tu raja i, Raja Parsinabung. Gabe ma jala horas, mauliate ma tadok tu Tuhanta pardenggan basa i. Di dos ni rohanta, di sada ni rohanta, dilehon Tuhanta di hita holong na marsihaholongan. Dison nunga dipasahat amangboru nami, i ma pinggan na hot. Hot ma hita tutu dipasupasu Tuhanta di parnangkok ni mata ni ari on. Nangkok ma di hita angka panggabean, nangkok ma angka parhorasan. Na marisihon parbue pir, boras ribur-ribur, parbue santi. Asi ma roha ni Tuhanta, dipasupasu ma hita saluhutna na marhula boru. Dilehon ma di hita torop ni angka pomparan, angka na tangkang jala marjuara. Asa pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondinta saluhutna, lujuluju di hita nang angka pansamotan. Adong dison dibaen hamu amangboru, i ma demban tiar, demban mauliate. Dalanta ma antong manghamauliatehon tu Amanta pardenggan basa i. Ala denggan sada rohanta di ulaonta sadari on. Asa napuran tanotano ma rangging marsiranggongan. Tung badanta pe padaodao dung salpu angka ulaonta on. Alai anggo tondinta i sai hot ma marsigomgoman. Adong dison dipatupa hamu, i ma ringgit sitio suara, rupia na marmata na sinetak ni pamarentanta, sipalas roha ni angka amanta raja, solomsoloman ni inanta soripada. Mansai las roha nami manjangkon na pinatupamuna on amangboru, anggiat ma tutu dipasupasu Tuhanta ulaonta sadari on, sian na mamungka sahat tu na mangujungi. On ma tutu pinggan laho dalanmu parmisi, laho manogu, i ma boru nami, i ma parumaenmu. Anggiat ma tutu manogu las ni roha ma on di hamu, manogu tua ma on di hamu keluarga Simorangkir Panggabean. Las ma rohamu, las ma roha nami, di partingkian on hupaborhat hami ma tutu. Las ma roha nami, borhat ma hamu. Alap hamu ma, i ma na naeng parumaenmu boru nami. Alai andorang so i, rap ma jo hita manghoras tolu hali. Horas, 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 horas. Iya, iya. Iya. Oke. Jadi, oke, partingkian on, ala naung simpul sude mardalan angka acaranta, na tukar bunga dohot na manogu, oke tulang. Ia hamu hulahula nami, oke sungguh, pasahat hami partingkian tu hamu, baen hamu ma tangiang, borhat-borhat amang. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita tutu.